Omo, yesterday event, no be small o. My people, how una dey today? Una welcome to the channel. Happy Sunday to una. How una Sunday dey go now? Abeg o, my people, before we chook mouth for this matter, make una help subscribe o, turn on notifications bell so una go dey see plenty of this video. Una dey see who attended this party yesterday now? Emma's mother. Oh my goodness, she's so pretty. The woman look clean, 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 clean. She looks clean, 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 clean. She fine. She fine die o. She fine. No be fine die. She fine live. Una see how she dey sit down. Oh my goodness, I love this woman o. She no dey use Emmanuel play. She no dey use am at all at all. This birthday wey come so, if you see prayer wey this woman dey pray, me, I no dey carry the woman play o, because person wey love God, I no dey joke with her. No be small mama o, na big mama, big mom wey love God, and person wey dey love God, I no dey joke with them. So my country people, make una look am, look am well. And she no dey carry Emmanuel to play. Not only Emmanuel, im children, all im children. Una know say she get boys, boys now. She get boys, boys, yes, three boys. So she be mama wey sabi what's up, young mama. Una see am with Emmanuel. Oh, see as Emmanuel dey blush. My people, oh, I like them o. I like the family. I like him papa o. Una remember one time when Liquorose bin come out of the house, immediately the first time wey Emmanuel, no be Emmanuel, Liquorose saw Emmanuel's mom. Oh my goodness, see as the girl, oh, run. Na so bouncer dey pursue am, dey drag am, say make she come, make she come. Oh my goodness, I was touched, eh. See as, oh my goodness, I no fit even express am the way I suppose talk am. But you need to see how happy was the girl. Oh, you need to see, like, the way Liquorose was so happy, like, oh, this is my husband's mom. E go happen o, in Jesus' name. My country people, make una take a look at this thing wey happen too for Sierra Leone. Children wey celebrate Emmanuel. See this one as she dey dance, she dey happy wella o. Sierra Leone people gather children, make dem, like, Emirate wey dey for Sierra Leone gather people for the country, children, make dem celebrate Emmanuel's birthday alongside o. Oh my goodness, when I see this thing, my people, I was touched. See cake na, see as dem dey dance. This one sabi dance o. This one go be talented dancer. This one go be small Liquorose o. See as she dey dance, she dey happy wella o. Make una take a look at the children o. All of them dey for ground. Dem dey happy o. Dem dey happy wella. See wine, see cake. Oh my goodness. Yesterday, God, may God give Emmanuel more wisdom upon wisdom. Make una look o, make una look. Yes, so see the mama with wrapper. No be mama, na still pikin o. Oh my goodness, see plate. That means food, enough food, enough. Oh God, I'm happy o. I so much dey happy for wetin I dey see. Person dey celebrate birthday for Nigeria, but other country dey join hand. God o, na so. May God bless them in abundance. May God replenish them o. Because all this thing wey dem dey do, na still their money, na dem contribute o. It's not easy to, you know, to show love to someone that you've not been related to. Ah, my people, God go bless them o. My God go bless them in abundance. In Jesus' name o, amen. Dem say happy birthday to King Emmanuel. Dem dey show you for back. See the clothes now. Una dey see am. So my people, that na that. I go land for here. Una bye bye for now.